Wszystko w porządku, Siddharth? Dach przecieka. Mógłbyś mi pomóc? Oczywiście, jasne. Widzisz tamtą dziurę? Woda się przez nią wlewa. Zamokną łóżka i dzieci nie będą mogły spać. Pomożesz mi? Nie ma sprawy. Dziękuję, Siddharth. Ostrożnie. Masz latarkę? Latarka... Daj mi chwilkę, już przynoszę. Wypróbowujesz mnie, Boże? Nigdy nawet nie zmieniłem żarówki. Jak sobie z tym poradzę? A jak spadnę? Proszę, spraw, żebym nie spadł. Przynajmniej tyle dla mnie zrób. Błagam, błagam. Siddharth? Znalazłaś. Ostrożnie, Siddharth. Tato mnie wkopał na całego. Mówił, że tak łatwo oczarować dziewczynę, a to ciężka praca. I co teraz? Jak mam zrobić na niej wrażenie? Moja reputacja legnie w gruzach, jak teraz spadnę z dachu. Wszystko przez tego idiotę. Co za kretyn. Pan Mehta nawet nie chciał ze mną rozmawiać. Nienawidzę tego człowieka. Następnym razem jak go spotkam. Co tu robi pan Mehta? Dzień dobry panu. Co za niespodzianka. Didi, poznaj mojego syna. Krisha Mehtę. Miło mi. Mnie również. Proszę wejść. Proszę siadać. Co mam zamówić? Czego się napijecie? Niczego, dziękuję. Didi, mam wspaniały pomysł na interes, a ściślej mówiąc na stworzenie rodzinnej firmy. To najlepsza oferta, jaką mogę zaproponować. Mój syn pragnie dokładnie tego, co pani. Trzeba się teraz zastanowić nad planem, żeby obydwie strony były zadowolone. Rośnie, Didi? Ktoś dzwoni. Dobrze, zaraz wracam, Siddharth. Dobrze. Gdzie jesteś, Rośni? Wróć jak najszybciej, inaczej Didi dowie się, że nie macie w domu. Będziemy za 20 minut. Przyjedź przed nami. Dobrze, wujku, przyjadę. Dobrze. Pa.
Muszę iść, Siddharth. Dobrze. O Boże, dlaczego Rośni jeszcze nie przyszła? Powinna być już w domu. Kiedy wreszcie przyjdzie? Durga będzie wściekła. Dlaczego jesteś cała mokra? Gdzie byłaś? Durga za chwilę tu będzie. Wiesz, że się zdenerwuje, jak cię zobaczy w tym stanie. Co ty? Spokojnie, babciu. Wiem, co powie. Powie, Rośni, jak mogłaś być taka nieodpowiedzialna? Znowu bawiłaś się z bezdomnymi dziećmi w błocie? Kiedy wreszcie dorośniesz? Kiedy zaczniesz się zachowywać jak dojrzała osoba? Nie wiem jak ty, ale ja muszę dbać o swoją reputację. Cicho, Rośni. Ale czy nie tak właśnie mówię? Czym się tak martwisz? Nic nie zrobi, nawet jak zobaczy mnie w tym stanie. Co się stało? Zobaczyłaś ducha? Przynieś Rośni ręcznik. Przygotuj jej ciepłą kąpiel. Wymyj też podłogę. Daliście jej magiczny napój? Odkąd wróciła z tego spotkania? Oczywiście. Powinnam się była domyśleć. Spotkanie biznesowe. Coś się musiało wydarzyć podczas tego spotkania. Didi była zdenerwowana pracą, nie nami. Nic się tak naprawdę dla nas nie zmieniło. Wszystko jest w porządku. No dobrze, jestem głodna, chodźmy na kolację. Durga rzeczywiście dziwnie się zachowuje. Coś tu nie gra. Złodziej! Złodziej! Wstawaj! Wstawaj, w domu jest złodziej! Uwaga, złodziej! Czekaj, dokąd biegniesz? Złodziej! Uwaga, złodziej! Sid? Złodziej, złodziej! Co? Kiedy wróciłeś? Co to ma znaczyć? Co? Gdzie się tak zmoczyłeś? Ja... Poszedłem pod prysznic. A wtedy wy zaczęliście krzyczeć, zapomniałem się rozebrać i puściłem wodę. No ale dość tych pytań. W domu jest złodziej, szukajmy go. Tak, złodziej. Ciii. Sprawdź na zewnątrz. Dobrze, mamo, szybko. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Mówiłeś, że znalazłeś rozwiązanie moich problemów. A zamiast mi pomagać, to ty sobie śpisz. To nie w porządku, tato. Nigdzie nie ma tego złodzieja.
A dlaczego wy go nie szukaliście? Patrzyliśmy właśnie tu i tam. To gdzie jest? To znaczy... w salonie. Szybko, mamo, bo ucieknie. Słuchasz mnie w ogóle? Popatrz na mnie, tato. Jesteś uparty. Przepraszam, tak, mamo. Jestem pewna, że oboje coś kombinujecie, co? Dobranoc, mamo. Dobranoc. Idę po ręcznik. Dobranoc, mamo. To znaczy, dobranoc, pani Kurana. Dobranoc. Durga jest nadal u siebie. Powinna już być na swoim porannym spacerze, a jeszcze nie wyszła z sypialni. Wujku Bablu? Wiesz, co ty mówisz? Jeśli Didi zostanie dziś w domu, porządnie na mnie nakrzyczy, bo wczoraj tego nie zrobiła. W końcu złamałam godzinę policyjną i ubrudziłam ubranie. A później da reprymendę wam wszystkim. Powie: czemu siedzicie? Nie macie manier. Jak można tak oddychać? Jesteście tacy drobnomieszczańscy. Rośnij, nie waż się wystawić nogi za drzwi. Możesz iść dokąd tylko chcesz. Słyszałaś? Możesz sobie iść, gdzie chcesz. Po raz pierwszy widzę Durgę. Po raz pierwszy widzę ją tak zmęczoną i rozczarowaną. Zachowujcie się i chodźcie ze mną. Nie chcemy iść. Co wy planujecie? Najpierw się nie ubieraliście, a teraz nie chcecie iść do szkoły. Rośnij, Didi. Brzuch mnie boli. Zostawiłem w domu butelkę. Iść po nią? Macie 100 wymówek, żeby nie iść do szkoły. To nie w porządku. To także nie. Co? Gdyby Siddhart nie wdrapał się na dach i go nie naprawił, to gdzie byśmy spali? Nawet mu nie podziękowaliśmy. Właśnie, rośnij. Żadna sprawa. Podziękuję mu później. Spóźnicie się. Chodźcie. Rośnij, kiedy mówimy, że później odrobimy lekcję, krzyczysz, że nie wolno zostawiać na później tego, co mamy zrobić dzisiaj. A myślicie, że Siddhart nie ma żadnej pracy? Dzisiaj nie mam. Muszę chodzić do biura codziennie, ale dzisiaj mam wolne. Nie mam nic do roboty. Mam dla siebie cały czas świata. Witajcie, dzieci. Cześć, Siddhart. Podziękuj mu, rośnij. Powiedz, że dziękujesz. No powiedz, rośnij. Powiedz, że mu dziękujesz, inaczej nigdzie nie pójdziemy. Dziękuję, Siddhart. Idziemy? Chodźcie. Zaraz. Takie wymuszone dziękuję nie wystarczy. Właśnie. Czy nie ryzykowałem dla was życiem? Tak. Walczyłem ze zbirami? Tak. Wdrapałem się na dach? Deszcz przemoczył mnie do nitki? A co by było, gdybym spadł? Nie, skończyłbym ze złamanymi kośćmi. W porządku, co by było, gdybym złamał nogę?
Trafiłbym do szpitala na pół roku i nie mógłbym chodzić do pracy. Skąd mój ojciec wziąłby nowy szal, gdybym nic nie zarobił przez tyle czasu? Matka musiałaby pracować jako służąca, a ja miałbym tyle kłopotów, gdybym spadł z tego dachu, prawda? Tak. Bardzo dużo. Dlaczego wy wszyscy tak dramatyzujecie? Jakie mamy plany? Jestem twój, to znaczy... do waszej dyspozycji. Musicie spędzić z nami trochę czasu. Przykro mi, ale chyba nie damy rady. Muszą iść do szkoły, może innym razem. Lili. Cześć, Kripa. Do zobaczenia, Fatka. Cześć, dzieci. Sid. Chodźmy. Rośnij, zobaczysz, jaka będziesz dziś szczęśliwa. Dobre, prawda? Co to jest? Dajcie mi dosę. I trochę sosu. Pyszne. Rośnij, dosa jest pyszna. Nie chcecie? Nie jestem głodny, ani ja. Kto chce coś słodkiego? Ja! Lody, faluda, kulfi. Kripa? Kulfi. Kulfi, zaraz przyniosę. Siadaj. Rośnij, Didi. Pomóż mu, nie poradzi sobie sam. Ja... Dobrze. Chodź. Poproszę 6 falut, 2 lody i 2 kulfi. Dziękuję, Sid. To właściwie ja powinnam zapłacić, prawda? Nie. Ty już okazałaś się wystarczająco szczodra, dając się zabrać na randkę. Wimlo, czy Durga wyszła? Nie, nadal się kąpie. Będę musiała sprzedać trochę staroci, żeby zarobić jakieś dodatkowe pieniądze.
Później zmienię wygląd. Didi nie da mi ani grosza. Co ty robisz? Wybierasz się do świątyni w moich butach? Oddawaj. Chwileczkę. Co to jest? To wszystko... Zostałaś kloszardem? A może postanowiłaś rozpalić ognisko z okazji Holi? Do Holi jeszcze sporo czasu. To ogień. Co? Ogień będzie na Holi, przecież wiesz. Mamo, to jest ogień. Jaki znowu ogień? Co ty mówisz? Ogień w pokoju Didi. ₹660. Dobrze. Poczekaj, ty już dziś zrobiłaś dobry uczynek, teraz moja kolej. To nie pomoże, weź 50. A jak tam już dotrzesz, otrzej z gracją pot, będzie pod wrażeniem twojej prostoty. Sid, jakiś problem? Nie, wszystko dobrze. Zaraz wracam. Sid? Ile? ₹300. I co? Dlaczego tak cię to zawstydza? Poczekaj. Ty dasz pół, ja dam pół i wyjdzie nam całość. Masz może tylko ₹300, ale jesteś o wiele lepszy niż bogacze w stylu mojej matki. Umiesz cieszyć ludzi drobnostkami. Bogacze tego nie potrafią, oni nikogo nie kochają. Faluda gotowa. Durgo, otwórz drzwi. Durgo. O Boże. Durgo, otwórz drzwi. Wyłamcie je, szybko. Durgo, co się stało? Co ty robisz? Co ty robisz? Chodźcie. Zabierzcie to. No już. Co się stało? Co ma znaczyć to zachowanie? Jestem twoją matką. Nie powiesz mi? Co się stało? Uświadomiłam sobie, że to nie ma znaczenia. Nazwisko, sława, reputacja i majątek nic nie znaczą, jeśli zawiodło się na najwyższym polu.
Co się stało? Powiedz. Chyba czas wyznać wszystko matce. Jeśli zaakceptuje propozycję pana Mehty, Rośni będzie miała wspaniałe życie. Zrobiłam to dla niej. Sprawiłam, że niemożliwe stało się możliwe. Tak miło. Myślę, że ten zamek jest za mały. Pozwól mi go powiększyć. Duże domy wydają się takie puste. W małych człowiek czuje się jak w rodzinie. Bliskość jest ważniejsza niż wielkość domu. Chodźmy się bawić. Rośni? Co się dzieje? Czym się smucisz? Nie, to nic. Coś cię trapi, powiedz mi. Siddharth, przez tych kilka dni byłam taka szczęśliwa. Nawet matka nie była w stanie tak mnie uszczęśliwić przez 22 lata. Jesteś człowiekiem z klasy średniej, ale wiesz, jak sprawić ludziom radość. A ten twój bogaty szef, ten cały Siddharth Khurana, okropnie zranił mnie i moje dzieci. Wiesz, dlaczego to zrobił? Bo jest bogatym łotrem. Nic nie wie o współczuciu. Dlatego go nienawidzę. Ale ty jesteś... Ty mnie uszczęśliwiasz. To właśnie w tobie najbardziej lubię. Jak mam ci powiedzieć, Rośni? Nie trzeba być ani bogatym, ani biednym, żeby uszczęśliwiać ludzi. Jestem pewien, że nie zmienisz do mnie uczuć. Wiesz, pytałam panią Choprę, czy Bablu brał ślub z miłości, czy aranżowany. Pani Khurana, nie wiesz, jak bardzo kocham Kir. A mimo to nie chcesz się podzielić, co za brak manier. Pyszny. Przysłała go pani Chopra razem z dobrą nowiną. Nie wiedziałam, że też chciałeś. Chcę. Ale musisz mi powiedzieć, co knuje Sid. O nic się nie martw. Jak to? Martwi mnie, że nic go nie interesuje. Biedak wychodzi z domu wcześnie rano. Nie jest taki biedny, poszedł na plażę. Jak to? Poszedł na plażę? Dlaczego? Jak? Kiedy? Poszedł do... To taki jego nowy zwyczaj. Zaczął uprawiać sztuki walki na plaży. Rozumiem. Przecież ci mówię, coś przede mną ukrywacie. Jeśli mi nie powiesz, nie dostaniesz Kiru. Pani Khurana? Pyszny, panie Khurana. Wyjątkowy, znakomity. Proszę, proszę, pani Khurana. Witam wszystkich na słynnej bombajskiej plaży Chowpatty. Za chwilę odbędą się wyjątkowe zawody. Zawody dla par. Opiekunowie dzieci będą się zmagali dla swoich podopiecznych. Do wygrania wspaniałe nagrody. Takie, jakich nie znajdziecie nawet w najlepszych sklepach. Wszystko możecie wygrać tu. A więc naprzód. Zróbcie to dla wszystkich dzieci. Rośni, weź udział z Sidem. Pomyśl, Rośni, jak wygramy, będziemy mieć tyle rzeczy. Ja dostanę kij do krykieta, ona lalkę Barbie. Ona dostanie małą lalkę, a on piłkę nożną.
Będziemy mieć tyle zabawek. Wystarczy. Dobrze, rozumiem. Jeśli możecie dostać tyle zabawek, to rzeczywiście musimy coś zrobić. Dobrze, zatem... Przepraszam. Siddharth, co ty robisz? Przepraszam, naprawdę przepraszam. Sid, nie dasz rady. Patrz, oni są lepsi, nie wygramy. Ufasz mi? Wygramy. Rośnij, szybko! Rośnij dalej! Naprzód! Ciekawe, co się stało. Jest w swojej sypialni, zamknęła się na klucz. Bablu, wracaj do domu. Myślę, że powinniście wszyscy wrócić. Dobrze, czekam. Co robisz? Ściśnij mnie. Co robisz z tymi butelkami? Jest gorąco. Bardzo gorąco. To nie powód do kupowania tylu napojów. Martwimy się, a ty sobie popijesz napoje. Nie wstyd ci? O Boże. Posłuchaj, pozamykaj drzwi i okna i zajmij się dziećmi. Ja zaraz wracam. Dobrze. Ale była zabawa. Szczerze mówiąc, dawno się tak dobrze nie bawiłem. O której spotykamy się jutro? Jutro? Tak, jutro. Dlaczego mamy się spotkać? Jak to dlaczego? Wygraliśmy zawody. Musisz wymienić kupony na nagrody. Nie idziesz na zakupy? Prawda, zakupy. Tak, zakupy. Pójdę sama. Jak sobie sama poradzisz? Będzie tyle dźwigania? Idę z tobą.
Nie, Sid, w porządku. Nie możesz opuszczać pracy. Dam sobie radę. Możesz iść sama. Ale z kim napijesz się później kawy? Kawy wcale się nie napije. Taksówka? Do zobaczenia. Dobrze. Sidharth? Powiedz swojemu okropnemu szefowi, że bierzesz jutro wolne. Idziemy na zakupy o 10. Cześć. Rośnij. Rośnij, wróć szybko do domu. Babciu? Co się stało? Po prostu przyjedź. Jestem w drodze. Co się stało? Po prostu przyjedź. Co się dzieje, babciu?